Parlamentu Nasionál hato'o kondolénsia ba falesimentu Padre João Felgueiras no konsidera nia nu'udar erói edukasaun ne'ebé dedika nia moris tomak ba povu no dezenvolvimentu Timor-Leste. Liuhusi reuniaun plenária segunda ne'e, deputadu husi bankada hotu-hotu ho tristeza hato'o sentidu kondolénsia ba falesimentu ba Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras, SJ. Membru parlamentár sira konsidera Padre João nu'udar figura ida ne'ebé dedika nia moris tomak ba povu Timor-Leste, liuhusi nia kontribuisaun hodi dezenvolve setór edukasaun, promove lian portugés, no fó apoiu sosiál ba komunidade sira. Amu sira husi kongregasaun jezuíta ne'ebé maka lakon Padre João Felgueiras, amu ne'ebé maka ha'u rasik, deputada Angelina Sarmento, ami nu'udar estudante Externato, sempre iha akompañamentu husi amu ne'e to'o iha faze ida ne'ebé maka ukun an, ita hatene katak amu ida ne'ebé maka mezmu ke ho ninia kondisaun ne'ebé mak iha, maibé nia sempre laran luak, iha tempu rezisténsia, ajuda ema barak, wainhira hasoru susar, hasoru mós persegisaun husi parte Indonézia nian, amu sai hanesan fatin refújiu ida, fatin hakmatek ida, fatin laran metin ida ba timoroan hotu ne'ebé maka luta ba ukun an. Ho nune'e maka lakon ida-ne'e lakon ida boot, ita hotu-hotu sente triste tebetebes ba lakon ida-ne'e. Sentidu tristeza ida ne'ebé mak kle'an tebes, tanba lakon ita-nia padre ida ne'ebé mak hadomi tebes timoroan tomak, iha tempu rezisténsia, nia sempre mosu, nia sempre tulun no apoiu ba feto maluk sira ne'ebé mak iha tempu rezisténsia hasoru difikuldades boot, hasoru ameasas husi militár sira. Liuliu ba feto maluk sira ne'ebé maka sai vítima husi violasaun seksuál husi militár Indonézia, no mós ba feto maluk sira ne'ebé mak sai prizioneira, ba feto maluk sira ne'ebé maka nia la'en sai prizioneiru, wainhira hetan kastigu iha kadeia, sira-nia feen ho nia oan sira, amu sempre fó apoiu morál, fó sempre tulun sira iha situasaun difisil ne'ebé mak iha. Hakarak solisita ba Prezidente atu bele aban iha ajenda plenária, ita bele hato'o votu de pesar ida ba Reverendu Padre João Felgueiras ne'ebé husik ona mundu ne'e, i nia la'ós de'it hanesan misionáriu, mas também nia hanesan ema timoroan ida hotu, tanba Estadu atribui ona sidadania ba nia hanesan timoroan, i nia mós hanesan veteranu ida ne'ebé fó mós apoiu ba ita-nia luta ba libertasaun nasionál. Ninia biografia iha ona diplen, i espera katak aban ajenda ita bele halo votu de pesar ida-ne'e, nu'udar jestu de agradesimentu ba Padre João Felgueiras rasik, ba Companhia de Jesus, Kongregasaun Jezuíta, no liuliu ba nia família sira. Padre João Felgueiras, misionáriu Companhia de Jesus ka Jezuíta, husi Portugal, ne'ebé mate iha Dili iha loron 3 fulan Jullu 2026, ho idade tinan 105. Nia dedika liu tinan 50 ba Timor-Leste, liuhusi área edukasaun, promosaun lian portugés no servisu sosiál. Padre João harii Eskola Amigos de Jesus no Fundu Ajuda Karitativa Sosiál Companhia de Jesus, no tanba nia kontribuisaun boot ba nasaun, nia simu kondekorasaun no omenajen oioin husi Estadu Timor-Leste. Adriano Verdial, GMN.